sumotokos na suki. Oleh di sini financial version contohnya yang berubah. Rikha hambai tini 1 tarik September 2025 sung o kilam sini Raio wo sini komti division ni PWD office executive engineer office sung o jaga tini doglam vlog Rikha o jaga phaiman ja khachini borong gonang EM PWD NRD Ronel Deborma tebi phaichok phaijak sini borong gonang MDC Sodagor Koloi tei chini zonal ni chairman tei BILC chairman JDO executive engineer official staff chini social activist jotunu tongo tini o am saibo PWD division office vlog mani bagwi Lukurokni Rikha hambai maya faru tani kechini bubagrani netrite sing omono aigini himang tongmani jonogon ni doglangkana won Lukurokni doglangkana wo sing chini office rongno sauranya ni bagwi chini chatyo mung tongo hani bagwi ni tini possible mung tini chung fan limited rang limited ni bisingo fan chung chatyo gui chini ti prasa am chaino chung bahai ke development khaima omo chini sakhar mung ni bising ni kaisa part omo tini executive engineer division office vlog jang mani bising ti tini oro joto chung kathang tong phane aprobu samung solenai chung thoi pai probu omo samung solenai yomo kaisa development ni kaisa doglang vlog jang mani orni bising si rang phainai construction solenai lama sanajanai school sanamjanai jekunu samung am saini tangjanai ni yeu office ni bising si tangjanai yeu tangnai office bo tini chung o am sayo vlog Rikha hani bangun Lukurokni hambaiya faru phaide chung buskang salo bahaini chini titi edi chini sakthar mungbai chini bubagrani sakthar mungbai chini Lukurokni bangoi chini buskang obutei bukaham public welfare samung asa nang jotono hambai